Lárus, þetta stór vika fyrir liðið og félagið. Hvernig svona tilfinningin okkur fyrir leik? Já, bara tilhlökkun, sko. Ég hlakka bara til að fara að spila við KR. Eins og segir, þá náttúrulega heldur betur stórt lið. Hvernig svona hvernig tilfinningin fyrir þessu matchupi og þessu challenge? Sko, við kannski förum bara inn í leikinn til þess að bæta okkar leik. Bara máta okkur við besta lið landsins og strákarnir fá að spila á móti, besta leikmanni Íslands fyrr og síðar. Ég held bara að við hugsum þetta kannski þannig bara að þessi leikur getur hjálpað okkur til að ná okkur markmiðum í fyrstöldinni. Þetta náttúrulega, þeir fá kannski svona besta liðið í pottinum þó þessu þrjú náttúrulega gríðarlega sterk. Það kannski bara betra að fá þá svona þetta lið og auðveldara að mótivera hópinn. Já, eins og ég segi, sko, ég held að við myndum ekki skipta máli hverju myndum lenda á móti. Það var ekkert mál að mótivera strákana. En kannski bara skemmtilegt að mæta KR, þeir eru sterkasta lið landsins. Og já, eins og ég segi, þá ætlum við bara að nýta þennan leik til þess að verða betri í körfubolta og bara njóta þess að spila. Þetta náttúrulega hópur sem kannski ekki mjög reynslumikill á þessu level einhvern veginn. Heldur það sé erfitt kannski að halda mönnum á jörðinni þó það sé auðvitað að mótivera? Já, það náttúrulega hætt við því kannski það í byrjunleiks að spennustigi verður svolítið hátt. En svo ég held svona bara leið og við erum búin að skora fyrstu körfuna og fá smá tilfinningu fyrir höllinni þá hverfur þar. Sérðu einhverja möguleika á einhverju svona cup-set núna? Sko, ef við myndum spila á KR 100 sinnum þá myndum við kannski vinna það einu sinni. Þannig að, já, miður möguleiki. Copacabana, ertu búin að heyra eitthvað í þeim? Hvort þeir mæti ekki örugglega eitur þessir? Já, ég treysti bara á það, þeir mæti.